Ууттан эмсэҕэлээбит Өймөкөөн улууһун олохтоохторугар Таатта дьонун-сэргэтэ көмөтүн хомуйар. Таатталар 1980, 1998, 2007 сылларга кэлбит улахан уу содулун эттэринэн-хааннарынан билбит дьон бу кыһалҕаҕа кыһалҕалаах күннэргэ үтүө санааларын, көмөлөрүн туһулууллар. Улахан уу алдьатар урусхаллыыр күүһүн уу харахтарынан көрбүт, дьиэни куурдар барытын чөлүгэр түһэрэр түбүгү эт бэйэлэринэн билбит дьон ыҥырыы таһааран көмө хомуллан, улуус дьаһалтатын дьиэтигэр чөкө сааһыланар. Чаарына онньуутугар биһи бэт элбэх онтон тэрээһини ыыппыппыт, ону араас маллары ити размещение чааһыгар хайааппыт, ол олорбутуттан эмиэ туһаҕа таһаараммыт бу улахан кубтаах емкостарбытын, насостарбытын, ууһулутар водонагревательнай туохтарбытын хомуйаммыт, ыытыахпыт. Ыытаары бэлэмнии сылдьабыт. Кыһалҕа кыһарыйарын кытта улуустааҕы ветуправление үлэһиттэрэ Өймөкөөҥҥө көмөҕө тиийбиттэр. Маны тэҥэ уу содулун туоратыыга анал биригээдэ айаннаабыт. Биирдиилээн дьон, тэрилтэлэр, нэһилиэктэр күннэтэ көмөлөрүн киллэрэ, ыыта олороллор. QR кодунан дьоннор ыыта олороллор. Билиҥҥи туругунан биһиэхэ 500-тан тахха тыһыынча курдук киирбит. Бу балыыһа коллектива 130 тыһыынчаттан тахханы адресынан хомуйан ыыттылар. Уонна бу кыдьык көрөгү курдук дьон олох туохтарын көмөлөрүн аҕала тураллар. Биир бастакынан Шестакова диэн бастакы нүөмэрдээх оскуола үлэһитэ аҕалан биэрбитэ. Уонна ити эппитин курдук олох ууга барары мин сүрэхпинэн билбит киһибин диэн. Ол иһин хайаан даҕаны көмөлөһөбүн диэн олох кэлэн биэрбититтэн дьал сап саҕаттан салханан бу баран эрэр. Нэһилиэк аҕа саастаахтарын түмсүүтүн салайааччыта Мария Егоровна эмиэ ыҥырыы таһааран дьону көҕүлээн, көмөнү оҥорууга биир бастакынан кыттыспыт. Кини иһитиннэрбитинэн, анал байыаннай дьайыыга сылдьар дьонноох дьиэ кэргэттэр анаан көмөлөһөллөрүн биллэрбиттэр. Ыарахан кэмҥэ биһи оҕолорбут сэриигэ сылдьар кэмнэригэр бу балаһыанньаҕа биһи хаһан даҕаны бэйэбит төрөппүттэрбит оҕолорбут туох да буоллахтарына бары бэйэ-бэйэбитин өйөһөбүт, наар көмөлөсүһэбит. Ол иһин адьаһан киһи дууһата ыалдьар. Бу дьон ыарахан кэмнэригэр киһи хайта эрэ айманыан оннугар кинилэргэ күүс-көмө буолбут киһи диэн баҕаран туран мин ааспыт сиргэ манна киирэ сырдахпына аҕыйах баҕайка дьааһык турар этэ. Онтон бу бүгүн кэлбитим дьаһан үрдээн күүс-көмө бөҕөтө буолбуттар. Онтон астынным. Өссө даҕаны биһи нэһилиэк хаһан даҕаны улуус хаһан даҕаны туора турбатах улууспут. Онон оттон көмөлөһүөхтэрэ диэн баҕа санаабын этэбин, эрэнэбин. Көмөнү хомуйуу ыкса күһүҥҥэ диэри барар. Бу күҥҥэ итиинэн үрэр тэриллэри, утуйар таҥас кэмпилиэктэрин, кыһыҥҥы ичигэс таҥаһы ордук туһалаах буолуо диэн аҕаларга ыҥыраллар. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта.